Phongkaham han hai lamsogo jatano kolom to YouTube channel o tini video kha silingo baike nokha snam tai tok rok baike snam ang nong thangnai video kokjak tongo tok snamar rok phunugumaya jora maka phungnai hini obagui tini nong bagai tufaikya nokhao silingo nokha baike snam tai tok rok baike snam norok tini video nai manai norok video no pulensi paithak jorok nai tongdi norok nugui manai tok baike snam norok nai tongdi tab nong no tok snamui phunungnai spiritual tongo tok snam tongtayo completing a hole. Hanggai bai song no surungui mankhana tini video sky baike khlai hekam nokha baike khlai tei tok rok baike khlai no nugui mankhana tei norok moke norokni nogrok rong na muchung chungkhe kwrwngui mano ang bai ang description o ani phone number rinai ani contact number kai norok tai samung rok swrungna muchung khe o channel o surungui manai norok channel o hanggai bai song norok channel o katal tongkhe channel o subscribe khainadi tei naitokjak like khaidi tamkhe ang nong bwskango tebo bwskangni salo ang nong bagui video katal tubnai naitok naitok amoi norok channel o subscribe khlainadi tei norok moke norok rong nani hake rong no kari kubun samung swrungna muchung tongkai ang bai contact khlai mano asung no hambai hingkai ko naidi nokha sai swnamui tongo tok khlai tok hingkai mohai khlainao kaisa puila kagos o swng swi rawi nanai abo spray khlaio iko hake spray khlai swng oro spray ro hake no tok sai tongka asung no hambai.